Rouge Média. Kalima la handani tsidjwandza unambe fasiri ya déchirer. Nambuha. Awadjao ngasina le kalima lambwao déchet. Madja. Salamu alaikum. Alaikum salam. Kalima la handani tsidjwandza unambe fasiri ya déchirer. Unambuha. Déchet. Déchet. Kudi. Kalima la handani tsidjwandza unambiye fasiri ya déchirer, ye verbe déchirer. Ye verbe déchirer, apvo mbwendru ya nambuha. Déchet. Déchet, madjaya. Tsidjwandza unambiye fasiri ya déchirer, ye verbe déchirer. Déchirer, nambuha. Déchet. Zo nkudi. Kalima la handani tsidjwandza unambiye fasiri ya déchirer, ye verbe déchirer. Verbe déchirer, unambuha. Déchet. Madjaya. Déconner. Tumba mpaka. Ngasina le kalima lambwao dédier. Verbe yambwao dédier. Ukusudia. Ngasina verbe déconner. Déconner. Déconner ama. Déconner. Dédier. Utamania. E verbe déconner. Déconner, yapvo utukia. Dédier. Dédier, utamania. Tamania, ndo en tout cas tsi ndami. Ngasina verbe déconner. Upvamwaha. Dédier. Utamania. Awadjao ngasina verbe yambwao déconner. Udjaza mndru. Dédier. Utamana mndru. Ha mwiso ngasina e verbe dégoûter. Dégoûter, dégoûter utukivu. Défier. Défier, ushindana, ushindana. Ha mwiso ngasina e verbe yambwao dégoûter. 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 Ah. Ari ndjadjibu, watsidji. Défier. Défier, défier ama udhar, tsudjuwa yo. Ha mwiso ngasina e verbe dégoûter. Dégoûter, utukivu. Défier. Utorea. Ha mwiso ngasina le kalima lambwao dégoûter. Utukivu. Marahaba mendji wangalizi, ngarudjo na humnikani majawabu yahe she kundisho. Ha handani rikana e verbe déchirer, ikao shikomori si hamba unambua, urandua au urarua. Rikana wadjau le kalima lambwao déchet, ikao shikomori si hamba saha, djaya au dja. Rikana wadjau le kalima lambwao e verbe déconner, ikao shikomori si hamba upvamwaha. Rikana e verbe dédier, ikao shikomori si hamba utamania. Ha wadjau rikana e verbe défier, ikao shikomori si hamba utorea. Ha mwiso rikana e verbe yambwao dégoûter, ikao shikomori si hamba utukiza au ududusa. Nganyi wendji mwadjohandza muheze dju ye lugha ya shikomori, haizo namrangariye, hau aime shipindi shinu, mu activer cloche de notification, mrudi mdji abonner. Rouge Média, la communication n'a plus de frein.